sisu. Ko au pe ko toi to pe mo mo ui. Ko ia ku tui pi ki tai ki a te au. Ne ongo ko pe kia ka tene mo ui pe. Na ilonga ai au mo ui mo tui pi ki tai ki a te au. E kai au pito tene mate o tangata. He o kou ilo o mo ui hoku koe li. Ka tene tuu mai ki he funga efu ki mui. Ka hiri hoku kiri hono aunga pehe. Ka koia ai peha ka kanu. Te umata ki a eloha. Aia te umamata ki ai. O kune kau moau. Pea ko hoku ni mata. E sio ki ai. Nai gai te uhau. Mo ki tau tau hame a ki mamani. Koe uhi foke i kai te lava ke tau alu mo ki tau tolu. Hamo moi mea. Ko si hoa na ane whaki. Pea ko si hoa kone toi to atu. Kai malo ia ai pe. Ai pua whau si hoa. Wholawhola hei me te tau fofua hi vai. Whakaheke heka wholau e pompongini. Koe nimange au ono o whulu maa fitu e himi. Nima ono fitu ke tau hiwa. Sisu koha mai e. Koe umasani pe. Hoku loto kua to oa. Iho whakaofofa. Mamani. I kai haku sio kehe. Hanga kia koe pe. Ka mahu i whau, si o ofa ki au. Hulu i he mea kotoa, si eku mata i koloa. Mai, koho oku ia lang. Ai koloa mo e tofi a, oku pala taisia. Sisu koho ofa mai, koho oku ia lang. Ai koloa mo e tofi a, oku te oku leleia, te oku tolonga o taingata e le alo ofa. Ke pehe ai lea, a ki nau tolu kua huhui e eiki. Ke pehe ai pehe lea e siasu e siriana kakaitonga o nusila. Whakawhetai ki a Sihova he oku leleia. Te oku tolonga o taingata e le alo ofa. Te whakaikiki i koe a hoku tui o tua. Te whakamalo ia hohua wha o lawi kuonga pea taingata. Koe aho kotoa pe te whakamalo ia ai a Fiona. Te whakalani langi i hohua wha o lawi kuonga pea taingata.
E o kulahi a Sihova, pe a fungani hono whakamaloa. Pe a kohono lahi o kuta e maha kulea. Te whalau loto, ki ngau e whakaofo e a Fiona. Ai whangengei o langi ho fotu. O kuanga lelei, mo alo ofa e a Fiona. Tuai ki e ho hau, pe a lahi ho mesi. Whawhetai e o kulelei a Sihova, ki e mea kotoa pe. Pe ko ene whai o ku whakatui, o ku lawe ki e ngau e furipe. Mautua iho ao, i e pongi ko eni. Ke whai atua e whakatau wholofola ki a Fiona. Ke whawhetai a ho huafa mao nioni. Ke uhika ngahi lelei ko hafuas, ke mo ui o ma o whangani. Whawhetai o whalau maria pe e ho e ki, Nikolasi pa whawhanua. Sela pe a mona whare. Whawhetai o ku whalau maria pe e whaiwhekau sea. Kau mai tata i ksireta lahi o e siasi. Whawhetai o tua o ku whalau maria pe e whaiwhekau. Ka koe whineiki. Ka moe whae ofa ai pekia. Se mau ofa ngā si seri mafi. Whawhetai o tua whalei pe e tuonga ane si whaiwhekau len tua mafi. Whawhetai o tua whalei pe a siasu e siri ana ka kaitonga nusila. Whawhetai ko hiko e whahu. Kau mai o tua. E kainga family ulumotua. E moi kainga ofa kotoa pe maulo nuku i he apitangani. Whakawhetai e o tua ki a Fiona he neongo ko mau whakatataha mai e apitanga mamahini. Ka whakawhetai he ka apitanga eni o kumakehe. Ko mamahi ka kuia i o mau amanaki lelei. Te kinau tolu o kupekia i o te koe. Te mautoe mo ui pe te mautoe whetau laki. Ke puleanga kua ke teu maki mautolu. Mau whawhetai ai e ahoni neongo e mamahi. Neongo e tae whie mawai o tua. E whawhetai pe o mau lau mari e. E o kuikai koe ngata angaeni. O tua ku mau lotu e o pongpongi koe ni. Mau whawhetai a tua ngepe ko mau tala ngai wholofola o ahu mai ki e ahoni. Mau whawhetai koe ke lesto mua e a Fiona. Ko ia bea tua ku lava e a whakamavae mo mau o whangani. Whawhetai a tua ke mo ui ho kaunanga. Ngahi taimina ke tuku ai ke whai ai whiohi. Ko tapu aki ke whamini. Ke siasi. Kau mai whanua. Mau whakawhetai a pe o whaka māngi. Matua ko pongpongi ko eni. Mau whakawhea ho lau mari e maoni o ni. Hifo mai ko koe pe. O kutawhe mai mea e vai o mo ui. A vai o whakanonga. Ai o tua mata o mau lau mari e. Pongi ko eni o tua. E mau mata mea whakaofo a ho wholofola. O tua, ko e na ho te mai o eiki. Ko e tangata iki whaiwhekau sea. Lau mari mani o ni whalea i ho wholofola. Ko ke o whaki hono loto. Ke hoko ia koe tāpu aki. I kai ngata pe ki he ongo whaiwhekau. Kau mai whahu. Mo ki mautoro katoa klo nuku i o au. Ka mai ho eiki. O tua ku mau whawhetai ai pe o huafa maoni o ni tau kaua mo e a Fiona. I e toenga o e whatongia katoa pe mo lotu whakawhetai o pongpongini. Kau mai o tua manaki te mau hoko atu. Ki he malangai whakaosi i he whaitoka. O tua atu pe ke te koe a Gloria pa mo langi. Kalais pe ko alo ka ko tau whakamohui. Amen.
tai. O e pongi koe ni. Pai ai uaki o e sāme. Sāme uaki ai au pe no whakarea. Monu ia ka koe tangata koe. Koe kai fou i e whakakaukau ai whakaotua mate. Pe tuu i e hala o e kau whaikowi. Pe nofo i e nofo anga o haa manaki. A koe lao a siova e ne manako. Io i e lao o nā. Kune whakalau lau loto ahu moipo. Tene hange e ia haa kau ko tō ke ngahi mga i vai. Aia kune fua i hono taukai. Hono lau foki kui kai mai. Ka neongo pe koe hao kune whai. Kune monu ia pe. Kai ke pehe a whakaotua mate o kai ka nau hange koe kafu o ku viringi a ihi matangi. Ko hono o ia i kai tuku. A whakaotua mate i he whakamau te koe kau whai kovi i he whakataha koe whai totonu. E kutonga i e Sihova ai hala o si kau whai totonuna. Ta koe hala o kau whai kovi e auha. Amen.
ko le soni hono ua e lau makita tolu i pongpongi o e taha pe ia e le sumanak o te kia sione wa hupu mani maa ve sulaki ke taha pi e o pe ono lau ko au koe waine mo nia e koe tamai koe tauhi mo wei i longa vai a te au kai pua o kune motuhi e longa hava au pua o kune au hani ia e asili e le pua o mo tafi sino i vai eni ki mo tolu o me e herea ko pai ka ti mo tolu e ai ke mo nofo mau ia te au mo au ia te mo tolu ange u kai ke wha pua ai wa ai ia te ia pe o ka pau e kai nofo mau i he vai ne e fok e kai ke mo lava e ki mo tolu o ka pau e kai ke mo nofo mau ia te au wau te koe vaine o ki mo tolu koe ngahi wa o ia nofo mau ia te au mau ia te ia o kualahi ai toko taha ko ia e ka mawai mo au o ki kai ke mo whaapai hame ai ai hataha ne i kai nofo mau ia te au le li aki au atu hange koe wa anu pea ne mai e unau tānaki ai ngahi mea pehe o laku ki a ki pea au kuwele Pau te mo no whamau ia te au, te pau e no whamau te ngahi rea te te koutou. Pa reo pe mai haa te kouloto ki ai, o kore pe whai a te koutou. Pe mea koe ea ko whakalangangi ai ai tamai, ko hi ke iku ki o mou fuala. O mou mātu aki hoko, koe kau ako a. Ange koe o whai au he tamai, ko pe he ofa ki te koutou. Mo te whamau i he ofa ko ia a aku. Ka pau te mou tauhi ku ngahi tutuni, i mou te whamau i he ofa. Ko ngai whoki ku o tauhi i au, a ngahi tutuni ai tamai. Ia una whamau i he ofa ana. Pe ngai te ani ko tala, atu ko uhi ki ane mou tolu e ku whiawhia. Ia ke kakato ai whiawhia a mou tolu. Ko e nia ai tutuni a aku, i mou whio whaaki o hange koe ofa ni u whai i reke mou tolu. tala e hai o guai ha ofa a taha e lahi e ofa koe ke le riaki e le mo ui kauhi o no ngai kaumea. Ko hoku ngahi kaumea a ki mo tolu o ka pau o ku mo whai ai tu ngahi mea o ku tutu uni atu. O i kai teu ke ilau ki mo tolu ko i kau tāmai o eki. E tala e hai o ku ilo he tāmai o eki ai mea ku whai he ele eki. Ka kua ui ki mo tolu ko hoku ngahi kaumea. Ko hi ilonga ha mea ne u whanongo me he eku tamai ke whoka ilo ki a te ki mo tolu. Nai kai ko ki mo tolu nai whiri au, ka koau na aku whiri ki mo tolu. E na aku whakanofo ki mo tolu, ke mo alu ki mo tolu o fua, pea ke nofo mau o mo fua, koe uhi ake ilonga ha mea, te mo kore mei he tamai i hoku hingoa, ke ne atu ia. E ngahi mea koe ni, mo tutu ni atu, koe uhi, ke mo whio whaki. Amen. Tapu pe moe puni walo roto tatau. Koe huafa ko koau i pe. O tua koe tamai, o tua koe aro, o tua koe lau maari e mahani oi.
Watapu atu Nikolasi Pak Whafanua Kama Sela Vamo Fare Vamo Hoiki Watapu atu Tā katoa he loto Kawa fo'ou Tavalu lau maa whare matapule Watapu atu e tangatai ki 5 kausea Sia sue silana kakai tō ngā nu sila Skei tai lahi kau maa e pure ngā ue Toe ngai kau 5 kau me kau tare kita Kamu hak loto Watapu atu ke tangatai ki se tuata lahi Whakakonferenisi ka mana tokoni ka moha se tuata. Tuke u whakatapu atu. Ie whahu o Selimoa Mafi. Ka mai uluma tua ka moe o family. Whakatapu mawahi ki sino e pekia. Koe o whaanga, koe o whewhini. Koe tua whewhini ka koe kau ngā pirikini. E hala whanau ngā taimiki I tāniti. Whatapu atu ki e whawhonga I singai tamai, whawhonga I singai whae. Kau whataha I e whare o kelesi, ki whakamooni, ki e pēteri ake. Ko ela te tau whai hono whakawheta ia, ko tau Elohimia te tau whai hono whakahi hiki e, tau whakawheta I ke siova he ulele ia, o kutoronga o tae ngata e ne alo wha. Whakatulo atu pe tala mo kāpui, whakatapu kakato e lotu pe mo e whanua, ka whakamalu atu. Whainga maari e koeni. Ke lau e pio ka halafi. O e pekia. Eiki neo koe haa. Pure au o fuera. Te mau ahi pe ke tahia. Ke whai hofi na ngā rovi. Ka pau e pure mai alangi. Ke u whau pe I hafu mama. Te u ahi pe tahia. Ke whai ho whina ngā roia. Ka pure mai ke utu e noa, masiwa he mea manakoa. Te mau ahi pe ke taria, ke whai ho whina ngā roia. Eiki, hiriri ho mau loto. Ke mau tui ai pe ki ho poto. Whai ho fua pe ke mau taria, ke whai ho whina ngā roia. Pio ka alafi, o Selimoa Mafi. Ne hopo e la a, e a hono sa anuari tahi wahiwa noa. Tō e la a, e a hono maasi, wanoa wafa. Koe tangata eke e pekia, te evita fusi Mafi, koe si taha I e whanau e tokono, whina u Malanga Mafi, o houma whareo no wawau, pia mo Ameria vaianina safi, o whakakai mo siamane. Koe whine eiki, mereane e tūfui lawe mai, tau kau whakataha I ahau whakakolo ako e. Koe lahitaha I e whanau e toko whang, a tūfui lawe mai o mātai ka wawau, e mo wheiloaki manu o whetoa, o esi o sālo te holonga wawau. Selimoa Mafi ko e lahitaha ia, whanau e tokotolu, te evita fusi Mafi na mo mereane, tūfui lawe mai, lahitaha Selimoa Mafi. Whigaua, tūfui Mafi, kone pekia. Ke whika tolu, El Monti, di piki pe avela, Matthew, Mafi, tau kau whakataha.
I he aho whakakoro a koe. Koe whāna wohi e whine eiki whaiwhe kau sāne mafi. Lahi taha Piami Safi Malakai. Whika ua Stephen Tupou. Whika tolu. Lentua mafi. Se wāniti o whakahoha a. Koe si taha Selimoa Mafi. O kutoka i o tau lotolotonga. Na ea ko pe a Selimoa Mafi. I lau tohi pureanga GPS a houma vavau. Me hoko atu pe me iai. I hako anga maa olunga o vavau. Pe koe vavau high school. Whakakato. Ai tuunga ako maa olunga high school. Pea hiki mai e peki a. Ki e whanua muriti u tau whetā mutu iai. Whanua o Aotearoa New Zealand. Hoko atu e whainga ako. University Okalani o Iloa. Auckland University of Technology, ko AUT. Whakakato. Ai whainga ako. Ma wai e ngā au e hoko. Ko administrator. O ECE. I Alapani. Hoko ai pe koe whai ako, ECE, Busy Bees, I Alapani, North Shore Okalani. Nā ne hoko koe me mi pakakato, o i siasi o wharinga mesi. Siasi we si ana kakai tonga o Nusila, waa ki wharinga mesi North Shore. Nā hoko, ai pekia, koe whewhite ako naki. Koe tōko ni skentari. Koe siasi o wharenga mesi. Koe tōko ni taki tō utupu. Koe whailau tohi whakasāpate. Nā ne hoko koe tōko ni ki he tōke tā. Sene tupou hawea i he timi praise and worship. Nā ne hoko koe me nipa. O combined praise and worship team, ai siasu e siriana ka kaitonga o Nusila. Koe me nipa, o lotu hufi ai siasu e siriana ka kaitonga o Nusila. Nā mau e whainga maari e. Te whakakoloa aki he whaiwhakausia miskei tariga mai pure ngā ue. I hono tuku atu e mea kai pe mea tokon whakaaho e siasi i he aho katoa pe i he tau e nima. Ka kone tuku mai e whātongia. Nai hoko, koe tokoni lahi ki whene 85 kau sāne mafi. I he ngā au e whakawhaiwhi kau. O kune lola tonga whakahoko e si asu e si ana kakai tonga o Nusila. Nai hoko koe o lata ke kōsperi whakamau ia e o tua. Ia wheitu upe ke langi ia tō taha pe ia e o tua. Kai ki ngā tai, hoko e peki a koe tokoni lahi. Ia se wāniti o ku whakahoha atu pe me mu aniki. Tau te whito ke social media. Ta mui ngahi tapa ke heke heke toa pe ui. Koe kaunanga tōnunga. Koe kaunanga whai mā te aki. He koe siasina e o whai. Siasu e siana ka kai tonga Nusila. Tōnunga he whamiri. O tatau pe mahe ni, poi kai ke mahe. Koe se bāniti na veke moski a verenga. Ia whahinga whatongia pe. Ko whakakolo ake ne mo ui.
Nei hoko koe me mipa. O e whakaloto lahi mo e pou ke tangata I whai whakau so le te whinau. Whai whakau whakamisinare pe sias we siana ka kai tonga anu silahi. I hatapa pe. Nei hoko koe tokoni ki ha seo grupe anu silani na e whie maua I no tare niti. He ko ia e whare I whai whakau sia mo skei tai lahi ha whaitu upe. Ke hepe. Ke hepe ke hawe ko Australia. Tau te whito ke he seo group I loa kalaisi api. Whai maa te aki a se vaniti. Ai hoko hono leo. Koe tā apuaku ki he loto whare o whare ngā me si. Mo hiwa kuata e sia si. Ka kua kehe talo no. Selimoa Mafi. Fola ua. Ke kua hu ho waka. Ke tuku fola ua no fu mokalaisi. Hei kai teke ngalo ko I he tūkunga mana tū. I ha haua pe kua miniti. Fula ua hopa pe ngā we whakasema aniti. I loto I aniti. O whalahi atu. Mi o ofa ngā e whine iki whai whekau sāne mafi. Fofo ngā si o whae. Me ane. Ka me mai. Ka mai si fofo ngā hauko ngā ane sisi. Papa ka maha tangata e ki me me whamoi moi e ofa me me whanwalahi te vita fusmafi. Ofa tu e whahu. Tihina ka ma whai whakau se siwa tupo me me whameri. Tau tai se tua talahi. Whare o whare ngā me si me kau se tua ta. Vaskola whare ngā me si. Tau tupu. O whalahi atu me me whawhonga ulu motu a tātonu. Ka mātou mas. Fred Saf. Ka mātou ngā ulu motu a me whamiri. O whalahi atu. O tonga ne masiva pe. Hentua Mafi. Mosela Mafi. Toka I he nonga. We whia Maria e otua. Until we meet again. I wa whai tamai. Pe me alo. Pe me lau Maria Maunioni. Amen. O mea peilaro me tau hiwa mana ko Selimoa ko ono ngeo ono fuma tolo himi ono tolo himi kama e ngaro a whenai ahana e toa e a wha angi me mua e matangi wakahani kai kawa kahani whawhana alangi mo wira timu e koe kau matatari te nawa usuponua sila ki vai pe uri mahoro I ko tō ai mui hakau. Bye.
kotoa, I kai hatau mo e lau. Ka ne whawhana alangi mo wiri ati mu. E ka kau matali te nawa uskonua. Sia laki wai pa uringa horo. Ko tō mai e mui a kau. Tali te nawa uskonua. Sila ki wai pa uringa holo. E ko tō mai ai mui a kau. Sila ki wai pa uringa holo. E ko tō ai mui a kau. Oh,
tua mafi. Tapi e pekia. Tihina Selimoa Katokakala Mafi. Roa tu Nikolasi Pakfafanua. Ho eiki. Au whakabalumalu atu pe mua i e tala whakatapu kakatu ko osi ono whea. Tangata iki tare kita o e aku whakaristiane o siasku e siriana e takaitonga no sila. O taha i ngahi tōnga ane o i pekia. Apu atu e whaihiwalahi e siasi kau maa e kau hiwa. O kore ke u whakamalu atu pe mua pia talangata hei e te au whai ki tua mama. Pia taha moku e whainga maari e koe ni. Whamonuhu e koroa. O tō pia mihi o ngā whaifkau. O whare ngā me si. E mai whatongia. Ma whatukituki o pongpong koe. Teke whaa ki manatu merie pia moha whakaloto lahi ma te tau tōru. Tu mua ke puke whainga maari koe ni. Kau whakataha pia mo e tangata ikisike tari lahi. O mai pure ngā oe. Whaka uatu. Ia te koe sāne. A koe whaifkau pia mo e tare kit. Na koto ngā oe a whawhine. Ia pehe kia leni toa. Siua kau mātihina ka koe whaho. O Selimoa. Ia watu whoki. Ia te vita fusi kau māmereane. Kau whakatahen he pongpongeni pia pehe. Ia El Monte. Tātonu o loto nei afu kau mai whāmuru. Mua ki whakau atu. Ai pōpu atu ofa koe. Me roto whare o siasku e siriana i kakai tonga anu sila. Hui koe tauwha. O pure hao au mo whakalewelewa ai roto wā. O tau lawa i o ilo. O ku kei sātai pēa sātai. Te eki liua. Whakau atu e ofa e talasi lahi kau mai konfelenis kakato. E mo sia si. Ai tau agaa e loki o lunga. E mo e whare o ike lesi. O si whatawhata e mau whanau. Whanau e sia si. Ui, koe pēa au tupu kosa koe. Whakawhetai i mau koloa pēa mai siasi. Mau whakatauange takonaki e sihowa.
Ai koloa pe ko ia na mou ofa aki mai. I he loto whare o isi asi. E te toi toko naki ai koe fuka apu aki ko ia. Whakateunga aki i mou tō. Rotonga he taimi. Whainga tā koe. E ia te mou tōlu he nonga. Moe merino. Moe fie maari e a tau eiki ko si isu kalaisi. E whai peha ki pou ma te tau tōlu i he pongpongi. E me he wholofola manako ai pe ki a. Ange he pe koe o ku mou mea ki ai he polo kalama. Gospel o si isu kalaisi o no hiki e si o ne. Hongo fulu maa ni maa e wahe, pe koe ni maa e vesi. Moe hongo fulu maa ua. Selimoa te mau ahi pe. Whakao fiofi atu. Ai koloa. Nai tuku he eki holo tō mea mo ui. Ko au pe koe paine. Ko ki mau tolu, koe ngahi waka. Ko ia au nofo mau ia te au, mo au ia te ia. O ku fualahi ai toko taha ko ia. E ka māwai mo au. O ku ikai te mo whaafai ha mea. Ko e nia e tūtūni a aku. Ke mo whe ofa aki. O hange koe ofa. Neu whai kia te ki mau tolu. Ka weinga e whai mea ha tau ki whakalotolahi pia mo e konga peia e manatu meria e motua koeni. Mo ui o ku moni e ne whawhare ia sisu. Ko mo ui o ku moni e ne whawhare ia sisu. A life in genuine intimacy with Jesus. I come to realize that we have friends here, the deceased, and our beloved Selimoa. I'd like to acknowledge your presence here in our house of praise. Thank you. Thank you for being here with the family and our family as a church. Celebrate a life short but well lived to glorify the Lord and our Lord Jesus Christ. My text for today is taken as one of Selimoa's favorite verse, Bible verse. The Gospel according to St. John, chapter 15 and verse 5 and 12. The saying of Jesus, I am the vine, you are the branches. If you remain in me and I in you, you will bear much fruit. Apart from me, you can do nothing. And verse 12, greater love has no one than this. Verse 12, my command is this, love each other as I have loved you. And my theme for this homily, a life in genuine intimacy with Jesus. This chapter in this gospel talks about the true vine, Jesus referring to himself as the true vine. Throughout the Bible, God has referred to Israel as his favorite vine. In Psalm 80, it was a vine
implanted from Egypt and being planted in Canaan. Yet, it was destroyed due to them not abiding in God. In Isaiah, the prophet declared that the people of Israel was God's favorite vine. He did everything for them. He chose the ground. He prepared everything and planted vine. Was expecting good fruit. Yet, it didn't bear that good fruit. And you know the reason. You can think of the reason. And Ezekiel chapter 15, the prophet was declaring Israel, for all that they had done in the presence of God, as an useless vine. And then came Jesus. I am the true vine. If anyone abide in me, and that's our story for today. They have been chosen by God as vines. But when Jesus came as the Son of God, Jesus said, I am the vine, you are the branches. Abide in me, and you will bear much fruit. And that's my message for today. And that's Selimoa's favorite message. If you abide in Jesus, if you have intimacy with Jesus, everyone will see the product. That's my first point. The second point, everyone will recognize how we practice your way of life. And the last one, the world will be able to witness the proof of a life having intimacy with Jesus. I'm sorry, but I had to recite the rest in my time. Again, thank you. Thank you for having the time to be with us this morning. Kawenga mo'ui mo'on ene whawhare ia sisu. Besi manako pe koe wholofola manako ia a Selimoa ki a hon. Fuakawa motu au kala noa ai. I ngawe ai o tuana ai whaipi Isleni. Ene whiri ia, ko ene vaine, ko ene ngawe anga manaka. Talaloto he sāme valunga fulu. Na ke hanga o taaki ia be me ispiti. O ni hanga hunuki ia e whanua na ni tala ofa kia e palahame. Ia moa i sake bea mo seko pe. Mea nai hoko. Nai haea hono a. Nai mau ni e vaine. Ia vai ngā i manu e vāo hu whaka he whakatapu. Koe mea ia nai au ki ai e vaine. Nai toka ki ai e whina ngalo e otua. Tala noa he palo fita ko ai sea. Koe tūko ngai ni o Isleni. Lono tonga e nau nofo po pula koe uhi. Koe nau situ a bia mehe otua. Koe vaine manako e ni ai otua. Na ane whiri e kere o mahu. Na ane huo, na ane whakamalu, na ane tupi e maka. Pia ane taha kakawanga waine i he maka. Amanaki ki a kārepi hua whaki.
Kai woke. Koe kāre pi wāho. Patoki pehe e palo fita. Koe hae mea nai hoko. Koe hae mea nai toe ke whai. Koe wholofola manako a Selimoa. Toki hoko mai a Sisu Klais. Koau, koe wahine moonia. Koau, koe wahine moonia. Tuku aho mau mai me ka wahine moonia au. Ua mia nofo mau ia te au. Te mau fua. Fua la. Whaka mo i ki malanga ko e ni pia koutui ko i pia nei toka ki ai loto. Whaia ki hatau whakaloto lahi pia ma tau manatu merie ke poponga o ta ua whaanga ma mai ko e. Ko mo ui o ku mo oni e ne whawhare i a kalaisi. Kai ha mo ui o ku mo oni e ne nofo ma. E ne tai mamahe. E ne piki tai. E eiki ko Sisu Klaisi. Mea pe tolu e tau whakatoga ngai. Mea pe tolu e whakamooni ki ai a mamani ulua ki. He or she is a product of God. Koe moui ko ia. Koe fua ia. Koe ola ia ngā ue ai o tua. O whai ia te ia. Kala noa e weekend. Kala noa ke si e mo'u. A Selimoa Mafi. Tapu bebe a moe a whio ai o tua Mafi. Tau kala noa fia pia mo whakawhetai. He mo ui o whawhare i a kalaisi. She is a product of God. Koe fua ia. Koe fua ia. Koe mea mo whai e o tua. I hene mo ui. Au he roki takitari, ko whakawhakua, e se kai lahi, au mai, o whaifau māro, mo kau takatai whaifau, mo whinei whaifau. Au ke manatu, mo i ku whakakau, ai kala noa, ki he ohi e sāne, tapu pia mo i whaifau. Ai o whiwhine lahi koe ni hono tō maane. Koe ku mawhana i mereane. O talaange ke kau whaifekau. Mawhana hokuno tōku. Hau kia te au e talanoa ana mea mo sāmi wela. Hange ano alatu momoia. Neo koe mehi ki kanga penia hoku o whiwhine. Ka koe whaifekau mo e panieni ai o tua. Momoia tu hoku manapa. Ke whakafua. Ke whakafua. E he o tua. Ai hako ui o whawhare i a kalaisi. When you become intimate with Jesus, you will be a product of Jesus. Hono whakalea e taha koe, mea ia e ki. O kune whai he kakai o kuna unofo mau ia te ia. Kune tokanga. O kune ofa, o kune siof. O kune auhani. O kune whakafua e o mo ui. I he tairi hono kotoa me. And that person will be a product of the Heavenly Father.
Mō wakai hange aga pau e hoko ha mo ui. Ko e hola ia ngā ue pia mo tau kupu mea a e o tua. Ko e hui ko ne nofo ma. Ia te ia. Ko e ngata pe o fua. Ko e fua ia e ngā ue a e o tua. Not only that person is a prophet, but you will be able to see how they practice. Look at how they live their lives. Mo wakai he anga e nau maui, wakai ki he nau raka, wakai ki he nau koonga, wakai ki he nau fofonga. They practice the glory of God. Ko tala noa ia sisu, ka ke nofo mau ia te au. Te ke hange ha whau ni teni, e laku atu e fua. Laku atu e ofa, laku atu e fiefia, laku atu e merino, anga ofa, anga tonu, anga whalala, anga kātaki, anga whakabauma. Laku atu bea me he nau mo ui. In what they practice. Ka mai a sāni o whakahoko mai e pekia o no whiwhine. Ko tala ame Selimoa kai hae tau rohu. Koe motua heni. Rahita. Pane a mawhai o Selimoa ki te hanga kautea e motua koe ni he turi ke whai e lahu ai si. Ka inga, koe mau ki mea to koe ni whakahoi e pui koe lohu he aho kotoa pē. Mau ngāwe aki e Facebook, e taimini, no tāpua ki. Ake e pe koe ia na mou mea i he tala noa e sige tani lahi. O hange, ai lākanga mo i mawhai ko ia mea Selimoa. I tāu e ni ono, ke toka ngā i he aho kotoa pē. Ko os lawe i mea o e taimi ko whai whatongi ai kua hau ki aho e lohu ai si. Ka whai age ku kai tokanga rahi e wheka maki olo e mea noa ia pē. Osi tā mai e Selimoa, osi text mai e Selimoa, osi email mai e Selimoa. Whakamanako atu peko koe ku rohu e aho ni, kua tō mui ia. Ka pau teu lamei teu tō mui kua pau te kua moua ke emaili pe teu text. Ke tala ki mua na whaiwhai age kua tohi mā Selimoa. Ka taki atu seri ko aweni e tō mui atu e ku toko ni mo ku rohu e aho ni. Na e pehe, that's how she practiced. What was trusted in her by the word of God. Tau mua ia lohu. Tau mua ia lohu, hake peku mo mea I ka inga tonu. Wā kau koe ni o tau ngā wea ki huwhanga he whakatapu. Ke tau hanga tori ai e fua e whonua. Tau au te whita ke ki ngau toru mai ke tau ke ilawa e kaka huwhanga he whakatapu. Ke ngā wea ki pia mo e whanau hono lohu hifo. Ke whanga wea ki he taime ni ini. Ke kai ke tau rama ki tau tolo au ke he polo uto taha. O ka pau i kai ke tau ngā wea ki e lohu. Ai bilahi, he whaha ue polo utoi ke hiku. Koe lohu pe tene lawa. E ne ome polo uto o i fua e whonua. Whakaamu pe he ki ngā ue a sesi. Ono whakakau mua ke whakaaiai e roto whare e sesi mo e kau karistiane. Ke nau lau e wholofola. Whakalau roto he wholofola e o tua. Au, whakalolo.
Ai ngata pēu nau whakalau roto. Ka nau whakaloloto he mooni ai o tua. I he tokoni ai ki loho ai siasi. Selimoa ai. E tau e ono koi ni. Mere anu, ka huke tālaa ni o owe whine. Look at the product. Look at the product. Look at the practice. Yo ke ngawe, sia ke maui. Koe whakausi, that person will be a proof of the goodness of God. That person will be a product of God. That person will practice the will of God. And that person will be a proof of the greatness and the goodness of God. Koe nau mo ui te ia. Ke nau hoko ki nau tōru, ko tō onga. Ke nau hoko ki nau tōru ko e ako anga. Ke nau hoko ki nau tōru ko e loto lahi anga. Ai, ha mo ui, o ku whawhare mo ni a kalaisi. Koe mo ui ia. They will be a proof of our loving God. Kau ke whē sio e whakamoni, sio ke he whawhare i he eki. Wakaia ki nau tolu, nau whawhare i a kalaisi. E te ke ilo ai e whakamoni ki he laki te amoine lei o e o tua. Whakaamui a sisu ki te ki tau tolu. Kai, whaami, o sias. Whakaamui a hau ki a te au. Hau ki a te au, o nofo mau i a te au. Hau o whawhare i a te au. Hau o whakamalu i a te au. Hau o pipiki i a te au. O hua te koe di aki au. Ha! E te ke hoko o e kufua. E te ke hoko o toko taha o ke whakaulu ngā ngai ai ka kai hono ko toate. Mōni e wholofola a sisu. Kai ha maui o whapare i a kalaisi. Te nau toho aki nau tolu a maamani ki a sisu. Te nau toho aki ki nau tolu a maamani ki a sisu. Tala noa e tonga ane a lentua. He ngāue, he lisi e ngāue a seli i mau pehe loto pe. Ko kau whai pe kau, ko kau semaniti a e ki. Ko Selimoa ia. Ko semaniti a ai semaniti. Selimoa ia. She was a servant to the servants of God. About maulalo tunga semaniti. Taku pia moi peki au, toi uku e peki ai e ki lau. Koe wibe, koe eiki, ko sisu, kalaisi. Tomasi, au maha tātonu. Pamahalo atu. Pamahalo atu e whakakoloa mau ki lotu whare. Siasu e siriana e kakai tonga angu sila. Kei mau tāwhua me mau whānau. He ui ko whai e o tua. Ia mua tau o whaanga koe i ko Selimoa. Ka koe mo ui ia nai mo oni e ni whawhare i a kalaisi. A mahalo atu. A mahalo ano teo ka kaunanga. E koroa i ai e mo ui. Ai kau sewaniti tai au ngā e iki. O whalahi atu ki a te kumo tōnu o to kātoa. Ka wāngi, ke tau kei hoko atu pe. Pange e ko wholofola manako ai pe kia. Tau hoko ko a whāmiri. Ai ke mooni e tau whawhare i a kalaisi. Ka ne whakafuo ki tau tōnu. Ka ne hanga whakaariari ki tau tōnu ki mahamani. Ka
Kau hoko o kau whakamooni. Whakamooni o e ki. Ia moi pure ala o e o tua. A feitu upe te tau ia. Selimoa. Mahalo e ngā haue. Mahalo e tā sipinga lele. Mau whakaapa atu ki te koe. Te mau koloa ia. Mua mau koloa ia. Pe te mau koloa ia. I o mo ui. E mo tau aha. Whakaofa ho whae. Whakaofa ho whae. Kau te pore i ki mau toro. I e whawhare i a kalaisi. Whawhare pe i a kalaisi. Tāne tau ange tāpua ki tau toro e ki me kia mereani mo whātu. Whakaulo i te māma. E tupu e ne alo o whā. Ke i toka lo loto i e tau ngāni moku i. I wāwhai tamai, e moi alo. E lau maari e maari o. Amen. Wholokola himi. Kaosia ke maunga kresi. Whamawai mo tau o whangani. Ono ni mangiau. Fuma ni mai himi. Mo whakamore more o mea ake ke tau ki. Ni maono ni ma si suna e poloi mo o ko ulau maari e ni. Si o ki he tahi hou e kumei mei ngoto hen. Kuke si su o fufulo lo tonga e a whao. Te au maku tau longa au whaki ko mat whata. Vai to tonu ho hua whaka o ponu ia te au.
au ilo ai ai monu he au moi tu i. Si o atu tai pulo inu ki he vai mo ui. Au ni teni he vai o la. Hake hoku loto e. Au ka mata he ho o wha mau i langi ano toe. Si o tau e ki ko si su klais. O whalahi ai o tua koe tamai. Mo whio hio lau maari maanio ni. E ia te kautolu ko toa beia o tai ngata. Amen. Tihina
Me vou contar a minha.